Entah kenapa gue punya fetish, quote-unquote, tersendiri dengan keyboard yang kecil. Mungkin alasan efisiensi. Gue cuma mau ada tombol yang gue pakai pada keyboard. Dan gue nggak pakai banyak tombol. Jadi daripada makan tempat, mendingan hilangin aja. Compact dan efisien. Jadi waktu pertama kali tahu ada keyboard 10 keyless, gue langsung, nah ini dia nih yang pas buat gue. Nah, pas ngeliat Obins Ane Pro 60% mechanical keyboard di Banggood, komen gue adalah, nah ini ada yang lebih kecil lagi nih. Buat yang mau ngeliat video unboxingnya, linknya ada di kanan atas atau cek link pada deskripsi. Pertama, mari kita lihat dari desain sekaligus tur keliling bodinya. Desain, well, ini 60% keyboard, yang berarti numpad hilang. Tombol panah navigasi hilang, dan tombol F hilang. Sebagai gantinya, kalian akan mendapatkan sebuah keyboard yang compact, kecil, imut, dan gak ngabis-ngabisin space pada desk setup kalian. Di luar dari ini tipe keyboard 60%, overall gue suka desainnya. Simple, kecil, namun terlihat kokoh walaupun materialnya terbuat dari plastik. Menurut gue ini karena desain sisi-sisinya yang dibuat tajam dan tebal. Pas dipegang pun terasa ada bobot yang signifikan. Di sekeliling bodinya pun hanya ada micro USB port untuk koneksi kabel. Selain dari keyboard ini juga mendukung koneksi wireless melalui Bluetooth. Tidak ada branding yang terlihat di sekeliling keyboard, selain di bagian bawah yang udah pasti nggak bakal kelihatan. Overall, design-wise, gue harus bilang simplicity at its best. Nextnya, kita lihat bagian key-nya. Kebetulan yang gue pegang ini jenis Blue Switch, tactile, dan clicky. So, lumayan familiar dengan keyboard yang gue pakai sekarang. Switch yang dipakai bukan Kyle, bukan Outemu, apalagi Cherry. Switch yang digunakan adalah Gateron. Gue juga baru dengar tentang Switch ini. Tapi dari beberapa sumber yang gue baca, katanya malah Switch ini yang sebenarnya pesaing utama dari the legendary Cherry MX. Bahkan katanya lebih baik dari Cherry MX. Tapi yang pasti setelah gue coba, feelingnya memang mirip sih dengan Cherry MX. Dan yang pasti beda jauh sama Outemu atau Kyle. Tapi soal ketahanannya gimana? We'll see. Keycapnya PBT dan double shot layer. Kualitasnya bagus, feel-nya enak, dan harusnya nggak cepat pudar dan kuning seiring perjalanannya waktu. RGB? Oh, jangan khawatir. Bukan cuma ada, tapi banyak banget mode yang bisa ditampilkan. Mulai dari static, pattern, sampai mode warna bendera tertentu juga ada. Nora? Of course. Tapi seperti kata pepatah, no RGB, no party. Dan yang lebih seru, semua fungsi ini bisa dikontrol melalui smartphone. Aplikasinya belum ada di Play Store. So, yang mau download APK-nya, gue sediain linknya di kolom deskripsi. Soal experience pas make gimana? Sebenarnya yang terpenting adalah menilai bagaimana adjusting dari 10 keyless keyboard ke 60% keyboard. Tadinya gue mikir pasti bakalan ribet banget nih pas nge-game. Tapi ternyata malah enggak. Secara pas nge-game dan pakai keyboard, key yang gue pakai ya itu aja. WSAD dan sekitarnya. Gak ada masalah yang berarti sama sekali pakai 60% keyboard ini. Yang masalah justru pada saat ngetik. Gue benar-benar kehilangan tombol navigasi panah di sisi kanan. Sebenarnya masih bisa dengan memencet tombol function plus WSAD. Tapi ya lumayan repot jadinya. Lalu pengalaman pakai wireless dengan koneksi Bluetooth. Lumayan oke dan minim lag. Kalaupun ada, hampir nggak terasa. Anyway, prinsip gue kalau bisa wired, ngapain harus wireless? Secara koneksi dengan kabel udah pasti memberikan performa yang lebih baik dibanding dengan nirkabel. But it's great to have option though. Overall, gue lumayan rekomen Obins Ane Pro ini. Dengan catatan, untuk mereka yang mencari keyboard yang simple, minimalis, beragam RGB, dan bisa bekerja dengan keyboard 60%. Anyway, tujuan mencoba keyboard jenis 60% ini lebih ke eksperimental sih. Kalau kalian ngerasa sekarang buang-buang space di desk setup dengan keyboard yang gede dan lebar, padahal key-nya juga nggak pernah dipakai, kalian bisa eksperimen menggunakan 60% keyboard ini. Oke, segitu aja review gue untuk Obins Ane Pro 60% mechanical keyboard ini. Tulis di kolom komentar, kalian pakai full size keyboard, 10 keyless, atau malah udah ada yang pakai keyboard 60% ini. Seperti biasa, klik like, dislike, dan share. Cek kolom di deskripsi untuk informasi lebih lanjut tentang video ini. Follow semua sosial media Tangan Belang, gabung di komunitas Tangan Belang, cek blog gue di tanganbelang.com. Thanks for watching, I'll see you next time.